Tuzing kan dihlak in hrawmṭi ding ka hon i thimmi cu kan tlangtar pahnih hin a si i ka van rel ko lai. Isaiah 41 pahra in 33 ka van rel lai. Na thinphang hlah, na sinah ka um ko, keimah cu na Pathian ka si. Zeihmanh ṭih hlah, kan ṭhawnter lai i kan bawmh lai. Kan huhphenh lai i kan khamh lai. Ka mi hna nan cung i a thin a hungmi cu hmaichiatnak le ningzahnak an hmu lai. Nanmah an dohtu hna cu an thi lai. Nanmah cungah raldohnak a tuahmi cu vulei in an lo lai. Keimah cu Bawipa nan Pathian ka si i ṭhawnnak kan pek hna. Nan thinphang hlah u, kan bawmh hna lai tiah keimah nih kan ka ti a ti. Cun Rom dal nga cang, cang khat khan cang nga tiang ka van rel lai. Atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem. Jesuh Khrih nih cun kan zumhnak thawngin Pathian velngeihnak chungah cun a kan luhpi i cu chungah cun atu hi kan um. Cucaah Pathian sunparnak kan i hrawm ve lai ti kha ti kan i ruahchan i kan tha a nuam. Cun harnak kan inmi zongah hin kan i lawm ko. Zeicahtiah harnak nih cun in khawhnak kha a kan ngeihter i in khawhnak nih cun ziaza a kan ngeihter i ziaza nih cun ruahchannak kha a kan ngeihter. Ruahchannak nih cun a kan deuh lo. Zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih. Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh. Bawipa. January 2024 zarh thumnak tiang Bawipa nih nundamnak a kan pek i a tlang thiang ah amah bia kho dingin lam a kan hruai caah Pathian cungah ka lung ai lawm i cun hla a kan remhpiaktu, hla a satu nan dihlak cung zongah kan kai lawm. Caan a ka petu ṭuanhawi nan cung zongah kai lawm ti kha lunglawmhnak hon chim ta ka van duh. Isaiah ka hon relmi 41 in 55 kha Deutero Isaiah ti a si i sal an tan lio caan Israel mi hna sal an tan caan kha a si. Sal tan van chim lo atu i ramchung ral a um hmanh ah hin kan lungthin hi a der i kan lung a dongh caan khi a tam ngai. Israel mi hna zong an lungthin a der lio, an lung a dongh lio caan a si. Hi dal 40 le dal khat in 55 chungah hin a hon chimmi cu ruahchannak le hnemhnak tlamtling tein Pathian nih a chimhnak hna profet Isaiah nih a phuanmi a si i Israel miphun hna hnemhnak ca ti tiangin an kawhmi Baibal a si. Hi 41 hi luatnak thawngthanhnak a si i Pathian kut cu khamhnak teinak petu a sinak kha kan hmuh khawhmi a si. Hi pahra in a tang deuh te zongah khan nan ral cu kan teipiak hna lai, an dotu hna cu ti kha kan hmuh i nan ral cu ningzak in an um lai. Cucaah ṭih hlah u, nan thin zong phang hlah u tiah a hon tinak hna kha a si. Zeicahdah ṭih lo ding tiah cun Pathian ṭhawnnak in luatnak, teinak hi hmuh khawh a si zia kha ṭih lo tein amah bochan ding te kha hika hin kan van hmuh khawhmi a si. Ralṭhatnak kha nan nei lai ti kha a hon chimmi a si. Ei Kawl Bible nih khin ngah tisa leiya le phin ṭhopimhmi a ti i NIV ah khin my righteous right hand tiah a ti i Pathian kut cakmi in thinphang thlalau le lungdong in um hlah u, nan ral ṭha u, luatnak chungah kan luhpi hna lai ti hnemhnak kha a si. I ralṭha nak kha mi zeidah an ral a ṭha tawn tiah cun Pathian ai bochanmi, Pathian biakam ah ai hngatmi an si i a ṭhawng tukmi mi khamh khotu, luatnak petu, kan herh caan paoh a kan bawm khotu, kan i tinhmi, kan i ruahchanmi ah a kan phakpi khotu hi Pathian a si ti a zum i ai bochanmi hna hi mi ralṭha an si ti kha ka hin hon langhter ka van duh i kan cahlun chungah kan hmuhmi Kanaan ram kal lio ah ramngiatu 12 thlahmi hna kong te kha tlawmpal in hon chim ka van duh. Minung pahra nih cun minung 12 in an kal ko nain minung pahra nih cun an ṭih. A si kho bal lai lo an ti. Kan tei kho bal hna lai lo an ti. Biasi an phai an rak kir tikah cu Kanaan ram chung luh kha an i ruahchan ngam bak lo. Asinain Kaleb le Joshua tu nih cun Pathian nih saltannak in a chuahpinak hna, a ṭhawngmi Pathian a sinak, cun a biakam zong a tlintertu a sinak kha an nunnak ah an hon hmuh ve tikah an ṭih lo i an ral a ṭha i Bawipa nih a kan bawmh lai i kan tei ko lai, kan lut kho ko lai. Kamhmi ram chungah hin kan lut lai ti kha an ti i ruahchannak nganpi an neihnak te kha kan hmuh khawh. I ralṭhatnak nih hin teinak le ruahchanmi ah mi a phakpi nak kha kan hmuh i ralchiatnak kan timi hi kan thinlung a der caah hnu ah kan hon tolh. Cun ruahchannak zong kha a zorter tikah kan phan kho tawn lo. I cucaah nihin ah kan dirhmun ah hin ṭih awk phan awk a tampi ko nain ralchia in biasiphai bantukin kan um lo i Pathian nih a kan kamhmi chungah kan i ruahchanmi chungah hin ralṭha te luh ding kha ramngiatu minung pahnih nun zoh in kar hlan ding kha pakhatnak ah hon sawm ka van duh hna. I zei cungah dah hram kan bunh lai? Pathian ah zumtu kan si caah hram kan bunh lai kan ralṭhatnak hi. Pathian cu a dingmi a si i biatak zong a si. Thil ṭha tuahnak ah lam a kan hruaitu a si. Zumtu hmasa hna early church lawng si loin kanmah Laitlang ah thawngṭha a rak phak i zumtu hmasa hna nun hi i zoh hna sih ti kha hon sawm kan duh hna. Zumtu hmasa hna Jesuh Khrih zultu hna hi a thawh ṭhan hlan ah cun an ral a chia nain Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu ah cun thawngṭha karh ding le Pathian fialmi tlin, tlin dingah an ral a ṭha taktak i anmah cu cathiam zong khi an va si lem lo i ngatlai hna khi an si. Hi Jesuh Khrih a thih hnuah thawngṭha chim ruangah zungah mifim cathiam mi phungthiam mi hna sinah le Rom ralkap hna hmai zongah hin an chuahpi hna le a chel caan cun tuphaw te khi an i eih i cahniap map in an vak i an hrem hna i thong ah an thlak hna i ṭihnak vawlei ah an um nain cu hna cu ṭihnak an nei maw ti an nei bak lo. An ral a ṭha taktak. Zeicahtiah Khrih an i naih i an i ruahchanmi cu Khrih kha a si. Sui chan kan phan te lai timi nih an ral a ṭhatter hna i vuleipi ah thawngṭha a phak i khamhtu Pathian kannih zong nih kan hon hngalh khawhnak hi a si. Zumtu hmasa hna Laimi hna zong tuk zong an i huah i khua i chuah zong an i huah i khuachia hmun ti cerh zongah duh lomi hmun ah rian an ṭuanter hna in nain an ṭih maw an ṭih lo, zeicahtiah Bawipa nih a kan umpi, a kan bawmh lai ti kha an zumh an i bochan ve caah cerhnak kha lo an tuah i Pathian nih thluachuah a peknak hna kha kan hon hmuh khawh. Atu nihin kan dirhmun zongah mi ralṭha bak an si tiah keimah nih ka ruahmi hna cu poppy kuai in ram ṭhat lo ruangah rian ulmi hna hi an si ka ti. Cu nih cun zeidah a hei chuahpi tiah cun an har. Sifahnak nih a den hna. Thaizing zeidah kan ei lai an ti. Asinain an hei i ruahchan vemi cu caan ṭha a chuak te lai ti kha an i ruahchan i dinfelnak kha an i tlaih tikah cu nih cun an ral a ṭhatter hna i nihin ni tiang an dir khawhnak hi a si. I ka hei chim duhmi cu dinnak ah hin kan ral ṭha seh, dinfelnak hin kan ral ṭha seh ti kha hon chim ka van duhmi a si. Ka pa hi Tapati sanhit lio ah khan Laungan siseh ah kum riat a ṭuan. Cun na peh rih lai maw an rak ti le ka peh kho lai lo, ka hmuh lo sual ah ka nupi ka fale hi ka cawm kho hna lai lo a ti le siang cachim ah khin a kir. I ka nu nih a rak ti le pakhat pa nih dakaw kawi cung pa Saya Lian Uk hi mi hrut a si an ti cu a ti. Kan si a rak fak ngai cu. Atu zong khan kan rum hlei lo nain kha lio cozah rianṭuan cu kan si a fak ngai cu. E ka pa nih a hei timi cu kawi cung nu zan i ihmu thaw te i kan ih le kan ṭuanṭi hawi le hawikom sinah mithmai zoh hau lo te i aw ralṭha tein biachim zong hi a sunglawi ngai ko ka ti hruh lak a va hrut ko lai hme te a hei ti e ka hei chim duhmi cu a karlak te ka hon tenh i dinnak kha kan tlamtlinh lai ti awk a si lo minung cu a tlingmi kan si lo perfect kan si lo asinain dinnak dinfelnak hi ralṭha tein ṭanh hna usih ti kha hon sawm kan duh hna. I kan i palh sual tawnmi cu mi ralṭha i kan chiahmi hna hi nihin zumtu nih kan i palh sual tawnmi cu lih chim i a ralṭha tukmi, lih i mi thang a chiat tukmi, theihfiang lomi biachim i a ralṭha tukmi, Hrokhrawl le ruru hranghrang i ralṭha tak i rian a ṭuan i phuhrunnak a nei lomi te hna hi a ralṭha bak kan ti tawn i cucu Pathian nih ralṭhat a ti lo. Kan tlangtar zong nih ralṭha tein kal dingah cucu a chimmi a si lo. Nizan ah khan Facebook ka hei kau le Rangkun ummi kan khua pastor pa nih a tarmi a leh chinmi te khi a si. I ka sia herh ngai. Where is the truth hiding ti khi a si i cuca cu a lehmi a si. A timi cu nikhat ah te biatak le lih kha an i tong i bia an i ruah a ti. Lih nih a chimmi cu nihin cu aw nikhua a ṭha tuk caah tikhur ah hmunkhat te kan i kholh lai tiah a ti ti. I biatak nih cun lih chimmi kha lih nih a chimmi kha a ṭha ko cu teh i kholh ding a si ko nikhua zong a ṭha tiah a ti ti. I tikhur chungah cun kholh ding ah cun an thil an i phoih i thanuam ngai khin ti khi an i kholh a ti. I cu cun lih nih biatak kha vei mu ka zun a chuak tuk le tikhur chung i van zun ah le ti a nawi lai caah a ṭha lai lo inn leng ah ka zun ka va zung ta lai a ti ti. I biatak nih lih chimmi kha ai zumh le e va zung ko leng ah cun a ti i leng ah a va chuak i lih nih cun biatak thilthuam le amah lih thilthuam kha ai lak i a zamtak diam a ti. I amah thilthuam he biatak thilthuam he cucu ai hruk le vulei cungah khan ai chok ee a ti. A kir bal ti lo tikah khan biatak cu lengah a chuak i lih kha a va kawl ti. Biatak cu hruk awk a naih lo tikah taklawng a si kha vulei mi vialte nih an hmuh i an nihsawh a ti. A ning a zak i tikhur chungah a kir ṭhan i a chuak ngam lo ee a ti. Lih belte cu thilthuam phun hnih cu nei kaw ang vulei mi vialte nih khan biatak thuam kha ai hruk i ai chawh tikah an upat i an conglom a ti. A duhnak paoh ah ai chok i biatak ka si tiah mi kha a thlen hna a ti. I kum zabu kum 20 le kum khat zongah hin cu thil cu a hong chuak ṭhan ti khi a ṭial. Biatak kha a ning a zak i lih kha a hmai hngal cang. Biatak cu taklawng in tikhur ah ai thawh lio ah lih cu hmunkhat ah a vakvai, a phan i upatnak pekchan bantuk khi atu 2021 in cu chungah cun hong um a si ti khi a ṭial. I ka lung ah khin a um tuk. Cucaah zumtu hna dinnak le biatak hi ṭanh ko hna usih. Cucu ralṭha tein dirpi hna u sih. Lih le hrokhrawl le ruru hranghrang i ningcang lo i rianṭuannak te hna hi ralṭhatnak thuam bantukin kan i thuamh lo ding kha a biapi. Cu hna nih an hei i ruahchanmi cu nihin ca te kha a si ko. Cucaah cun ralṭha tein dinfelnak le biatak hi ṭanh ko hna usih law kar hlang hna usih ti zong kha hon chim ka van duh i nihin ah kan ton cuahmah mi a si cu. Na ton lai, ka ton lai. Biaknak ah biaknak rianṭuannak ah siseh, nifatin te kan nunnak luhmuhyi ah hin siseh, ramkhel rian zong ah hin dinfelnak le biatak hi a biapi tuk aw. Cu i kan i thuam i ralṭha te i karhlan hi a herh. I rian kan ṭuan, bia kan khiah tikah hin a biana ah dirkamh dirkamh tu ṭha a neimi, amah zong miza a simi cung le dirkamh tu nei lo nek khawhmi cung kan biakhiah ning zong hi ralrin ngai khi a hau. Ralṭha tuk in santlai lo pa cungah santlai lo nu cungah ding lo le fel lo le ralṭha tuk in bia kan khiah lo le a cungah rian kan ṭuan lo zong hi a biapi taktakmi a si. Ramkhel rian kan ṭuannak ah ralṭhat a hau i mino hna atu ah hin nan ral ṭha ko u. I din hlah u, kar hlang u, hi caan chia chungah hin ti zong kha hon sawm kan duh hna i dinfelnak biatak dawtnak tlukruannak he ralṭha tein kan i ruahchanmi chungah hin luh kha a biapi taktakmi a si. I Bible ka duh ngaimi te Exodus ka van rel ta lai. A hmaan lomi thawngpang kha mi sinah nan chim chin lai lo. A sualmi pa kha a hmaan lomi tehte sinak in va bawm hlah. Ṭhatlonak tuah ah an tam deuh ai pet tiin a tam deuh lei ah khan va ṭang hlah. Cun biaceihnak ah a tam deuh lawmhnak a si paoh ahcun tiin dinnak a khamtu tehte va si hlah. Biaceih tikah misifak cungah duhdanhnak zeihmanh ngei hlah. Nan lak i misifak pakhatkhat kha tazacuai a si ahcun a bia kha ding tein ceihpiak ko u. A hmaan lomi sual i phawtnak kha hrial ko u. A sual lomi kha thih dan pe hlah u. Zeicahtiah cu bantuk thil ṭhalo a tuahmi cu keimah nih sual ka phawt hna lai. Hihi Exodus chungah kan hmuhmi a si. I a pahnihnak ah hon kal ka duhmi cu Rom cakuat chung kha a si i Rom dal nga pakhat panga kha a si i zumlotu hna ca a ṭialmi a si lo. Zum cia cangmi Khrihfa a si cangmi hna ca a bik in a chimmi kha a si. A tlangpi in khamhnak a hmu cangmi hna nunnak nih a hmuh dingmi le a ton dingmi kong kha Rom nih hin a ṭialmi a si. Pathian vel thawngin Khrih khamhnak cu zumhnak in kan cohlan tikah thiamcoter kan si tikah Pathian he hin kan i rem a ti. Cucaah kanmah lawng in a nungmi kan si lo i Pathian he a nungṭimi kan sinak kha a chim i zei thil kan ton hmanh ah hin ton zathiam ding zong kha hika hin hon langhtermi a si i harnak kan ton zongah kan i lawm ko ti kha kan hmuh. Vailawmh sawsawh le nihkheh sawsawh khi a chim duhmi a si lo i har ton tikah zumhnak thawngin kan intuar khawh i kan i ruahchanmi kan i fian tikah kan i lawmh tu khi hi Rom nih hin a hon kan chimhmi a si. I Khrih he a nungmi hna nunnak ahcun harnak, fahnak, thinphannak ton an ton tikah hin sullam a ngei i Cu nih cun intuar khawhnak thazaang a ngeihternak hna kha kan Bible ah kan hon hmuh i harnak timi hi Greek umkal ning ah an hei ṭial tikah hrilhfiahtu nih mi a nawrtu khi a si a ti i Paul a zumtu pawl a nawrtu harnak hi vawlei cungah tam tuk a um i chim cawk lo khi a si. Cucu nitin te kan tonmi kha a si. Cu kan ton tikah zumtu hna nih sullam nei tein ton i tei a si nain zumlotu mi hna Pathian i ai bochan lo ve mi nih cun harnak fahnak ṭihnak hna hi suffering timi sawsawh in an caah khin a si i sullam um lo i nun phu lo bantuk ah khin an i ruat tawn. I zumlotu nih an tuar tikah kokek timi tabawah sawsawh men in an tuar tawn i kannih nih cun cuticun tuar ding a si lo i sullam a ngeihnak kha tawm hika hin kan hmuh khawhmi a si. Cu suffering timi nih hin zeidah hartuarnak nih hin zeidah a chuahter tiah Bible kan hon rel bantukin intuar khawhnak endurance timi kha a kan ngeihter i kan ruahchannak zong kha a nganter ti kha Rom nih hin a hon ti. E in in khawhnak timi kha a biahram bantuk ahcun tuar khawh ṭhawnnak khi a sawh dawh a sawh duhmi a si a ti i in khawhnak ti tikah siaruah tuar i tuar si loin mah pumpak pi lawng i i pom i harnak tuar kha si loin harnak teiter lo i mah tu nih tei ko i tuar khi Paul nih a hei chim duhmi khi a si. Paul nih hin harnak hi luat le tlik tak khi timh si loin anih cu harnak kha pah tei khawh tu khi a kan fial deuhmi a si. Tuar khawh ṭhawnnak kan ti bantukin tuar khawh menmen si loin harnak tuar ruang i ṭhawn chin tu khi kan Baibal nih a hon kan cawnpiak duhmi a si. I atu lio ah hin kan ram kan sining hi harnak nih a van kan den cuahmah hi mu. Uknak lawng a si lo, cu nih a chuahpimi cu sifahnak a si. Nun rawhnak zong harnak pakhat khi a si. Thil tampi nih hon kan chuahhnawh lio ah hin a kan nawr cuahmah lio ah hin kannih hi ing tuar khomi tuar khawh ṭhawnnak a neimi kan sinak ding kha tuchun ah thazaang hon lak ka duhmi a si. I zeicahtiah ralṭha te le intuar khawhnak he kannih zumtu cu kan i ruahchanmi kha a ngan tuk caah cu chung le i kar kan hlan tikah nihin ni thil harnak menmen nih thlukmi vulei nih teimi si loin cu harnak cu pah in Pathian he dir onh i a ṭhawng chinmi harnak in thazaang a la dingmi kan si ding kha Baibal nih a kan duh piakmi a si. Nihin mino hna harnak nih tuarnak nih thlukmi si loin a ṭhawng chinmi si ding zong kha forhfial kan duh hna i nihin zumtu hna a har tuk ka tuar kan tuar tuk ti vial khi a si lo. Ramkhel rian a ṭuanmi hna hi hon zoh hna hmanh u. An har ning lai. An rawlṭam, an buhrit khi hei tuak hmanh u. Ruah a sur ah khin khua ka ruat. Atu bantuk i a ki ah hin khua ka ruat. Chum a tam tuk ah khin khua ka ruat. Mah tluk a harmi hi zei ruangah dah an tuar khawh? Ziah an tlau lo? An i ruahchanmi kha an i ruahchanmi nih cu har tuarnak cu a tuarter khawh hna i a ṭhawnter hna i nunnak zong a liam ko nain an i ruahchanmi nih a ṭhawnter chinnak kha kan hmuh khawhmi a si. Nihin ah zumtu hna zong zumhnak lei in ke harnak tukforhnak kan tuar tikah hin a tlu sawsawh men ding kan si lo. Ruahchannak a ngeimi kan Pathian nih ruahchannak a kan pekmi cu nihin vawlei kan nun chungah a cheu hi kan tem cang i a tling in cun kan tem lo i a tak i kan va tlinh dingmi khi zungzal nunnak kan i ruahchanmi khi a si. Cucaah kan zumhnak hi a vaivuanh ding a si lo i a tlu ril men ding zong a si lonak kha hon chim ka van duhmi a si. Kan hnulei nu pumh zongah ka hon chim. Mupi kong an ṭial tikah a kum hi kum 70 a nung kho an ti. Asinain kum 40 a si ah khin cu kum 30 a vai chapnak ding caah cun biakhiahnak pahnih a cungah a nei i thi ko ning a ti ahcun kum 40 a thi an ti. Kum 30 khi i peh rih ning ti a ruahchannak kar hlan ai timh a si ahcun a hmul a hlun pawl kha phawi i a tin ah Pathian he ai pehtlaimi hna cu vulei harnak tuar innak a ton tik zongah an teinak te khi kan hmuh khawh i Bawipa aa bochan aa hngatchanmi hna cu tiva kam i phunmi thingkung bantuk an si. Tiva kam a hram a zammi bantuk a si i vaupini khuakhen kum a phak zongah a zei a poi lo i a thei zong a dong lo ti kha Jeremiah 17:8 ah kan hmuh khawh. Cu thingkung cu zei he dah a vai ton tiah cun a hram kha ti he ai tlai. Cucaah khuakhen kum vaupini a chuah tik zongah ni a lin lo maw ti a lin ko. Asinain a hram kha ti he ai tongh ve caah cu harnak nilin nih cun a nun a hrawk lo i a thei zong dong cat lo in a tlainak kha kan hmuh khawh. Zumtu hna kan i ruahchanmi zumhnak i kan kalnak ah vulei kan nunnak ding ca i kan kalnak ah ramkhel rian kan ṭuannak ah hin zumtu kan ca hrimhrim ahcun hmuh lomi Pathian he kan nun ai peh lawnglawng ah hin vulei harnak thlarau sual thur ral lianngan a rat tikah kan tluk lonak ding ahcun Pathian i bochan le i hngatchan khi a pakhatnak ah a si. Ralṭha tein kan thei zong harnak nih a kan tei lo pinah kan thei zong dong cat loin a tlai khawhnak ding caah cun Pathian he kan i pehtlaih a hau i intuar khawhnak zong hi kan neih i cunih cun thazaang a kan petu a si ding zong kha tuchun ni ah hi Bible nih hin kan tlangtar nih thazaang a kan pekmi a si. Cu nih cun intuar khawhnak nih cun ziaza khi a chuahter a ti. Cu karlak te ah hin kei hi ka lung a rang tuk le intuar khawh ti khi lungsau zong khi intuar ah hin a rak i tel ve le nai ah nubu meeting ka au le lakphak ti ka hei cahter hna le chinchin nazi cheu dengmang an rau khin voi voi thum phone ka chawnh hna. In hin zumtu zong hi lungsau kan hau i intuarnak he lungsau he ai peh ve cu mu. Nai ah Christmas sathluak le lakphak in kan i dang le ka lung um ngaimi maw zumtu hna kan si ding ning khi. Lakphak kha dai lai ti kha kan fale nih an phang le lakphak kha a dih khan an va lak. Hi ka biakinn thar le villa karlak te khi. Okay. ngang kho lomi kan tam ngai cu. E bia an hei ka ruah le lakphak kan nih cu kan ding kho lo kan ding lo zia ka hei ti hna le a phan lo an ka ti. Keimah zong nih cun ka hei timi cu LBC khi nan i pum tawn ko lo ma kan tin hlan lo khi dawkaw lungsau tein kan ngan ve cu ka hei ti. I Zion hi lungsau intuar khawh zong hi kan i ruahchanmi kan hei phak ding ah khin kan zumhnak kong zongah nifatin te kan nunnak ding zongah hin kan herh pah ko rua ti khin ka hei ruah. E intuar hi teh kan i tim maw? Asiloah nuam tak e mah sarem ning te khin thla nun kan i tim. Mah duh ning paoh in cun Pathian timhpiakmi kan i timh taktakmi ruahchannak pi khi kan va phan kho theng lai lo. I ziaza ziaza ruah intuar khawhnak nih ziaza a chuahter a ti i ziaza hi a phunphun in hneksak camipuai tuah hnu ah tei a ong tiah lungtling mi dirhmun khi hi Rom nih hin a hon chim duhmi a si an ti i lungtlingmi hneksakmi nunzia ti khawh khi a si. Atu lio caan chiat lio ah hin kan ral a ṭhat i inntuar khawh kan hau i cu kan inntuar inntuar khawhnak nih ziaza a chuahter a ti i hi lio caan ah hin kan ziaza hi zumtu hna kan ziaza Khrih nih a kan duhpiakmi ziaza kan neih a hau. I tangka thletnak bantuk khi kan si awk a si. Zei thir paoh an thlet tikah a mui a cuangmi kha ai khat peng. Khong ne pan te tangka pia khi te thletnak. Cu bantuk ziaza neih ding kha a biapi taktak. Caan chiat lio ah hin kan zia kha laikeng bantuk ai kan ayawng ai thlen bantukin ai thlengmi kan si ahcun cucu Baibal nih intuarnak nih ziaza a chuahter timi kha a si lo. Fek tein kan dir i zumtu ṭha kan sinak kha kan langhter dingmi kha khoika hmun paoh ah ram chia kan um zongah ram ṭha kan kan um a si zongah Khrihfami hna cu kan i ruahchanmi ruangah tangka thletnak bantuk in khoika bungh kan si paoh ah Khrih hnuzultu kan sinak kha a langh awk a si zong kha hika hin hon chim chih ka van duh i mino hna zong zumtu hna tampi biakinn chung kan zia innchungkhar kan zia rianṭuannak hmun kan ziaza hmuhnak kan ziaza mi hmuh lonak kan ziaza hi Pathian hmaika ai khah bak khi a rak haumi a si. I ruahchannak a kan ngeihter a ti i ruahchannak hi zeidah a cang lai timi cungah ai bunhmi Greek ruahnak bantuk si loin tiamcia le a fek cangmi cungah hrambunhmi ruahchannak kha hi nih hin a hon chimmi a si i cu ruahchannak nih cun a kan deuh bal lo a ti. Zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih a ti i Pathian nih a kan pekmi hi thil hna nih a chuahpimi ruahchannak nih hin a kan deuh bal lo nak kong te zong kha kan hon hmuh khawhmi a si. Cucaah kan i ruahchanmi ah hin ralṭha ngai le dinfelnak biatak le lungsaunak te he cun vawlei harsatnak zong kha intuar i tei khawhnak ṭhawnnak ziaza ṭha he kan i ruahchanmi ah hin kar hlang ko hna usih. Cuti kan kal a si ahcun Bawipa nih kan i ruahchanmi kha a kan pek lai i a kan phakter ko lai. Ruahchannak lamtluan kan kalnak ah hin ralṭhat a hau. Zumhnak zongah ralṭhat a hau i intuarnak zong a herh i Ram rian zongah nifatin te kan nunnak zongah hin Pathian ṭihzah bu te he kan i ruahchanmi ah hin kar hlang hna usih.